warahmatullahi wabarakatuh. Salam wabarakatuh. Sairi ang alam mo barabang, alam lalu barabang kami. Samu di bawah kami. Sairi ang salam lalu sambang, salam lalu sambang kembali. Kapadok itu nama saya. Sebelum kami tegak berdiri, kita pandai. Maafkan kami banyak-banyak, kami segalon. Alang si Kanyaran. Belakang ayo barengan. Mano segalon. Kok bunyi pita ke pintu. Ibarat kita bak mangulai. Kok indah taraso padela dulu. Kok indah cinde garangno. Aci bawang no kota alun. Dek mamang tolong sampai no kan. Ini mama Dawi salam. Tanam batin sambah dari Kalawi ke padangan tiang nak lalu sampai angke tampak larana batu sangka. Ikut tayar yang nyata yang atau kalau pe di tanah kau tolong biasa karena mana. Rami pasanyo kototu. Peninggalan sungguh kurandai pamenan matok akhirat usaha dibukukan. Mana? Mit ayo yang ada ya. Tidak boleh jongkok ni duduk ni. Lantai itu bukan balantai saja, lantai yang dari lubuk di batu, ibau nak urang batu sangka. Randai itu bukan barandai saja, mak. Rami pasanyo koto tua, rami di anak kayo kumbuah, pasanyo dia teh. Mangko panamo si barang bang sayo sakato, labune ayere pabulua, labune katori mo kai. Ya Allah ya Rabbi. Iko kepara sana isu kaladang nablado hari na sadang ba mapatang. Iko taraga sana isu paso kami di muko sepelimo. Kelurahan ba namo kelurahan dating. Kecamatan ba namo Padang Timur dalam daerah Kota Padang. Di sinaran dai kami susut. Kami pasanyo bakaulu kami di anak aninggahan. Sainggo itu kepada ulama dirandai saja kami sampaikan. Di cancang tengah do cancang, di tingke tengah do tingke susin na urang malayam. Iko dirantang nama kepanjang elok di punca anak singke diambil sakadar ke paguno. Kaladang kasih barang bang pulang mendalang Tanjurayo. Pusadu sana lagu dia bimbang elo lagu duduk dengan tenang randai kita mulai baca itu. Amun saribu ya Amun saribu ampun baribu ya kali ampunkan kami anak bandai ampunkan kami anak bandai manosa galung ini mama alif ulamu jadi pandai alif ulamu jadi pandai maafkan kami banyak-banyak
segala Beko. Jadi ada kandang di kota sebelum waktunya. Beko salah. Andai segala Pandai basamu Ribetigo Pandai basamu Ribetigo Elarandai di taga nasang hati urang isiko nasang hati urang isiko Jadi minum dong. Cupa juga Kita marung dua lo. Kita marung dua lo ya. Iya dah. Mana aku di pen? Cupa rambo di Janiago Cupa rambo di Janiago Randailah kami otaga Tabang mambu rai mangirai sayo jogunyo mangirai sayo jobu mangirai sayo jabulu
Sami mulai lajola angkara andai sahara tolan kajota harinyo sahara tolan kajota Saratalang tajotarinyong dari dusun lubuk limpahan remo sahabat di sawah ramo tabang di sawah. Iya tadi udah. Iya ada. Ramo Ramo tabang di sawah. Ya mako. Saya ni maruya. Kemaris deh. Beko aja masuk. Disusun kabajo curito lakabasiti dahlia iyo lakabasiti dahlia Kita kursi jalan ni. lorong kadiri siti dahlia Masih jalan. Bisa dong. Aku nak bisa. Komsel kok. Langsung kan? Iya. Facebook tuh mah. Iya Facebook. lorong kadiri sati anda maimbau anak kaluang anda maimbau. Ini dia jalan tanya. Dia jalan. Iya, orang diam. Ikut masuk ke dalam. Kalau mikir yang
Mami, boy. Dan diri anak. Ayah kandung badan dek diri. Ampun baribu kali ampun. Ampun kan juho badan Siti. Disusun jari nan 10. Ditangkukan kapalo nan 1. Lutui nan 2 tahun jam. Meminta ampun kepada ayah. Baru tadanga ayah main bau. Tasiro darah di dado. Hilang lama sagalo pasandian. Apa ko sabab karanonyo ayah main bau sadang bak kini. Sakit kok baa badan ayah. Antah kok damam ngilu jepanyang. Kok sakit nak Siti Ang siambe na urang pengajaran badan ayah ngaba tambah gae anak nanadon ba pengajaran antah kalalu tengah hari antah dikapuy tengah malam kara Allah sianan tahu nyawa tangan Tuhan utang ke anak sampai balong minum yan. ini ba itulah dek anak danga kan juo pitua ayah simak kan mana bak mengaji paham kan mana nyato namunya hidup di dunia nan gadi layang-layang ke anak gadi bak pusako nan manya gadi kan apakai bana tarangkan pada ayah. Ayah kandung ganya denai tantangan gadis nan kasih dipakai di ayah tolong tarangkan hati di dalam naknya senang nak saja dalam pemikiran pulang maklum kepada ayah. Nak kandung Siti Dahlia kini ba itulah dek anak dangakan mana elok-elok simak kan mana jale-jale nak ayah curaikan cie-cie nandi katokan gadi rancak di labu sarupo bungo kacipung wakatu tampuk leba gata katiko badaun rimun nan ba bungo di ujung rantiang orang katih jari mani di salo sangguo palatakan tapi ba Allah mengatakan kok datang ke panjo badai hakikat Allah menunjukkan dahan nan tagu konya jatuh bungo nang kambang konya putih jatuh ya tarilah antang itu. Andi katokan gadi awan putih tacelak dari jauh dape angin tabangnya tinggi barara ilie Rintang 5 kilo datang lagabak dari hulu muko nanjani jadi kalabu tabang nan tinggi kinilah rendah jatuh ke tanah jadi air dapet du dipagunokan jikonya jatuh ke lautan mangulung-ulung jadi ombak ilo mampe diri jiko tarapung nyota anyut jiko tarapung nyota basah urang kaili nyoka mudi ini tertentu nanya japut mudi tertentu nanya antah paham sarupo kata cai iko elok etan katujuh nan bak pimpiang tumbuh di lereng kama angin nyo kasih tupulo alun diimbau nyola datang alun dijai nyola galak nan bak balam terlampau jinak sifat baca kiang kapanasan nan bak katipiang tangga bingkainya nan bak payung tangga pasaknya usah dipakai nan bakia ayah tarilah tentang itu. Nandi katokan gadi sarok balai baru tadanga hari pakan ilo mengincu bibi balagak kian kamari mbah piti sakumang anu ili mahago mudik batanyo sawah haram kamamali lapatang candonyo hari nyobali sajo kacang goreng mangulik sepanjang jalan bar balagi untai matu itu nan usah dipakaikan ayah tarilah tentang itu. Tentang juga ya. Nandi katokan gadi layang-layang ngiluh bagadang hati sajo dape angin tabangnya tinggi kok putih banang nan salai rimbo di mano nang kana uni lurah di mano kadita juni kok tasangkuit di dahan kayu karatih cai bingkai lalapu badan tagantung
susah dipakai ng bahian. Ayat tak suko tentang itu. Nangka anam iyo lang gadi bapusako. Nandi katukan gadi bapusako. Itulah umilang awak. Kapayong panji tampe balindong. Tahu yapay manidui. Sakit tu pitunjuk jeping aja. Iman naik dan dari ayat kandung. Kodele untuk umur sama banyak. Isu na ayat sambung puluh. Ayah kandung ganya denai tantangan Kata putu yang salah kaget ya. Tenanglah rasa dalam hati Abi hari di bulan Bermacam bunga dalam kemahanan dan buku pojok kasih sayang hanya sakit tidak ragukan kumbang tuh banyak godaan kumbang tuh banyak godaan hanya sakit tidak ragukan kumbang tuh banyak godaan kumbang tuh banyak godaan. Simpagonyo badan rimbun bungonyo banyanan kakambang oso bungo barat hati pikiran aku kembang hati aku kembang oso bungo barat hati pikiran aku kembang hati
Kota bukan kota-kota, hentikan rantai takutiku, hentikan rantai takutiku. Siapa jadi main? Main, ini nama aku. Dasar. Ya nama Siti. Niria. Siti Guria. Woi, mana? Minum, Mak. Minum, Mak. Kafe kurangi di Malala, bau peranang tetapian. Oh nak Siti kamari tagak, kamari mari anak lagak, boleh nasanang perhatian. Ayah kandung badan dek diri. Ampun beribu kali ampun. Ampun kandung badan Siti. Baru tadanga ayah main bau. Tasiru darah di dadu. Ku manta sumanga hilang. Lama sagalo pasandian. Apa ko sabab karanonyo? Ayah main bau sadang bak ini. Sakit kok baa badan ayah. Antah kok damam ngilu depannya. Kok sakit nak Siti carikan ube. Kok damam nak Siti mintakan tawa. Di ayah karangkan malam. Hati di dalam naknya senang. Nak sejak dalam pemikiran. Pulang maklum kepada ayah. Nak kandung sebiran tulang, ube jari pelarai damam, salingin tempah di kupalo. Pamenan mato patang pagi, si banang salai kana monyo. Putui japo kaya ule, hilang kamano kaya cari. Iyolah anak kandung ayah. Mangkonyo anak ayah imbau, mas abaknya Siti ayah panggil. Bukan tu ayah sadang sakit, bukan tu damam ngiluyo paniang. Hanya sabuah nak kandung, dengar Siti ayah katakan. Alayali ayah pandang dari sehari ke 2 hari, dari sepekan ke sebulan, anak bertambah gadang dulu. Umur cukup bilangan ganok, sadang bau lapan balik. Iko ia pandang ibana, anak lapatui baju jungan, perempuan lapatui basuami. Mbak apa tapi dia nak? Ayah kandung janyu denai. Kalau menurut pandapek denai ya, denai nan masih ketek baru. Alun tanyai nak bajunjongan, alun tu kana nak basuami. Hanyo nan tanyai di dalam hati ya. Kok siang nak bayi basi pola, malam kasurau nak mengaji. Kok mananti ayah setahun layang, mbak apa dapet hati ayah.
Nak kadang Siti Dahlia mana nga kato dari anak itu pun kato sabananya tapi samantang pun mbak itu liek pandangi nade anak iko contohnya untung ayah dicari bukit tinggi di pandang di dalam wah jalan jauh rasul tak bisa data jodati kola tibo gara jogari kola datang galah salapan mengabakan aja mbak rasul laka sampai sukatan mbak rasul laka panu kok mati ayah bakini Josia anak katingga Josia Siti Kabayo itu nalabi ayah rusukan mbak pikir anak tantang itu ayah kandung janyo denai iyo jo bak kato urang ya taat kapado perintah Allah patuh kapado urang tuo kato ayah Siti turikan nak kandung Siti Dahlia manang kato dari anak sanang sonyo dalam hati saju di dalam biru-biru nan ba rumpi di timpo dinai nan ba manate ai lundang saju anggoto kasadonyo kini ba itu hanyolai dalam sebulan-bulan nangko lah batigo udangan datang pertama Sultan Rangkayong itu anak Tuan Sari Alam kedua Sultan Kalampauan anak dek mama pandai Sultan ketiga Sultan Nasarullah anak dek Datuk Pandaro Sultan ayah tarimo Sultan Rangkayo Mudo lorong kadiri Rangkayo Mudo saudagar gadang di Pekanbaru di Siak Kapabalabu di bumi gudang Baliri pan mustasa kasadonyo siang dirintang dua Bali malam dirintang doel tongan lapatik kajadi junjungan anak ba apa nak pekati anak ayah kandung badan dek diri sahan tak satika mati ya serencung lihia kaputui bana kasiti sabui juo kok bagak bana Sultan Rangkayo Mudo Siti lah tahu jo kayu dek barang selalu depan mewah dek piti nan indah halang Siti tak suka tentang itu pulang maklum kepada ayah nak kandung Siti Dahlia mana kato dari anak layo pulo bukiroi ayah tarimo Sultan Kalampauan lorong kadiri Kalampauan buwe di rumah kabuk basong mului kare kato padangakan di sagani rakyat senagari lapatik kajadi junjungan anak baah pet hati anak ayah